Yo, allow me introduce to myself. My name is MacivQ. Some fell out of here, out of fire. See my stop plus. Alright, demati. Ndikupanilirikali alphabetically order ndiyamba kukupa iwe zedi ndimalizira nzako ali panjawo kenako afana munazowera pa beat mukabwera ndi kunyika ndabwera kukupangani pake ngati kunyika ndeno pano pa mastyle amene ndikubosa simungawa pange kope ino ndi ana muzimvesesa mubwera panji 12 ndikuonesa zakuda ekoni ndi black nina asendawe unada ndiku kulula linya flow ya comfortokope mutitela prime paper say inesiwa simple bro wait panga inesiwa simple bro inesiwa simple bro wanga dik yo wagwan next wagwan yo lie murder anyone you step up on me rain cause I me represent for real gunback man shut the fire burn them so Makosana mafana wa music ya dentela yambe kosi yena bwanji kuti simukuwaona angonyika pa beat pa bwanji mukungopanga mangwapanga sanje ngati chitipa atalikire mfana bro yako nkasingano inayo ni basuka ukungo speed pala mpanga unitela shuka mpanga kaona wa makosa po iwala gututu ine ndi Mr. Property ine ndi yakatundo huwa fana uzingo tua takuja kwa mbili ndingo kutenga pakuwa flow ka inayo cameraman goa ndisaname ya mpanga sa inayo mango dua kwa inayo ndifade ndechipiti chichi ningochipasa matwinzi chikalele iweyo ndingokusiya ukande mpere wapanga mango zimva danso koma hipa kuyanusokola imaimba sakwila ntima inayo ndi pipi ndikumeja chimpoloso nduka super diti danso dine koma iweyo fotek ine ndisima stapla speed akafuse Starblast, pena bwela kuzangu kupena ukwepa singati satana anthu akuza kambekani zina iwe ndipena apa ndipena apo ndipena ine ndipena ndikupena nanga bwanji fana salute au to the captain au yeah okay fuliwa ine ndi rice skin gamba bro wa episodes Ronaldo iwe fisha kwa masunga kale sozi chistachi kuimba mulelo lino kala suzi ndengati atina gada mpaka ndimapanga represent inside akina gada ndiyana ologeto street sakuiziwa kuti imakhala bwanji amangoziwa zoti ndachiza tabwanji unandaphula ngozi ntabwala zako zokazisiyire konko chimunthu chikulilenji ngati fire boy juice tona black skin got black mamba tona white skin ukanika kukamba salute to the captain never hate one to them.